Joining Club chungin sawmnak um maw um lo ti i bia a leng i a chuakmi hodah si? Hruaitu dalan nangmah ruang a si cu. Khakha um hlah selaw Hakha si atu ah Chinland Club Chinland Club lei in ka ti lo ma Chinlung Media lei kan pa pakhat nih a post mi kha amah nih a rak theih lo pakhat zong si i hruaitu pakhat a ne in cun khakha kan tuah ding si lo. Kan nau le kan tu atu hin vun chim ka duhmi cu Chin pine vialte ah hriamtlai phu a ngan bikmi kan ngeihmi cu biahmaan a simi cu CNFA kan pale an si. Anmah ṭhithruainak tangah kan kal zakhat ah zakhat kan kal ding kha a si lo. Natein anmah hi Chinlung ah voi ah Chin pine ah kan hriamtlai phu a ngan bikmi an si ko. Kan herhnak caan ah a kan bawmchan ding, a kan zoh ding nu can pa can an si. Sihmanhsehlaw khuamachel ah pakhat te hriamtlai phu pawl ka mawhchiatmi hna lakah kan CNFA kan pale ka mawhchiatmi pakhat hna cu direct in biaruah an hmang lo i indirect in kan Facebook page ama siloah ka dangdang an Facebook page ama catial in te khan indirect in biaruah an kan hmanmi hi hruaitu nih kan hman ding si lo. Hruaitu nih cun atu hin nu can pa can kan hmanmi hna CNFA kan pa le lawng si hlah. Chinlung media chung i a ummi vialte hin tessa ngei ngai tein a chung i bia kan i ruah kan i ceihmi vialte khi a dang ah kalter phung si lo. Khakha kan kalter lengmang ruang hi tihin kan ummi hi si. Mah caah cun atu hin Chinlung CNFA kan pale hi atu a taktak la ngaingai lo ahcun nizan ti ni hmanh kha kanmah hmai kan nawr chung ko. Si kanmah ka hei ti lem ah ka khin Hakha CDF pawl rah hmai an nawr chung ko. Kha kham hen a khan ah kha an kal cang hi ta tiah direct in CNFA kan pale nih nu le pa an si cu. Kan pale nih kha phone rak chawnh in kha zeitindah nan si nan tlamtling ma zeitindah si ni zan ti ni ma ti cun nan si hi nan chanbau ma zeidah nan herh ti hi fale nih va hal theng kha a hau lo. A taktak la ngaingai lo cun nu le pa kan sinak Chin pine ah lutlai kan sinak kha i langhter in CNDF nih ral an tuah kha zeidah nan lawh CDF nih ral an tuah zeidah nan lawh ti kha kei cu keimah hi va sining law kha kha ka dirhmun si. Cucun atu ah hin CDF vialte hi nan duh ning in tuah hlah u ti hi nan duh ti paoh in ralkap hlah u ti hi a rak ra tawn. Natin ṭha te kan tuakmi atu ah hi ka ka hin puchan nih vun chimmi lai tuak tein tuak ko hna si lo tuzaan cu lai tuak te hi ka vun duh ngai i kan nau hniang bik te hmenh kha family a deuh cangmi kha na nupi hi ma tihin tuah na fa he tihin tuah ti law na na nau chia hru te hmenh kha chim tuah zeitindah an ti le siloma atu ah hin CDF hi phung zulh phung ngeimi te ṭha te i zeitindah kan i ṭhithruai le ti zulhphung an ngeih lengah dantatnak siseh thong i thlaknak tiang in siseh cuticun kan i tuah le timi training phung hma phunglam te a ngei ciami an si cang. Cucu family pakhat a dir tiah tuak ko hna usih lai ruah ten maw mah kha family pakhat a ruat ko a si cangmi kha CNFA kan pale nih kha a ming chuah pungsan in matin na tu hau na ti hau kan ti ahcun kan nau hniang bik te zong siseh kan tu le i family zong kha si hna seh ana in na family hi tihin na tuah ding si na ti hrimhrim ding si na tuah ahcun a ṭha ti cu ruahnak kan cheuh phung hna si kan dawt taktak na cun saloma asinatein na ti hrimhrim ding si tiah kan nau chiahru te kan tu le kan fale chiahru te hmanh kha na ti hrimhrim ding si tin hau selaw ral in an dir le santlai lo tein si zongah kan bia khan ei kho lo. Mah caah cun atu lio kan raltuknak ah hin hruaitu hi kan biapi ka ti. Hruaitu zapi te nih group pahnih na um zongah Thantlang CDF ah hruaitu na si kho. Chinlung Media state ai-awn hruaitu na si kho. A pahnih khan cawh hlah. Anmah le an kalnak te kha ṭha tein amah le zulhphung te nan i ceihmi kha khat lei ah tleng hlah mati cun an ti ko e ka lei ah cun Chinlung Media nih mati kan i ruahmi cu mati hin kan si ding si timi kha kal hna hlah usih cawh hna hlah usih. Chinlung Media in nan i ruahmi secret biathuk a chung in nan nan i ceihmi vialte kha amah chung lawng ah khan i ruah ko. Meeting na kai cang na kha kha lawng khan i ruah ko. Thantlang CDF ah nan i ruahmi kha Thantlang CDF tete khan i ruah ko. Hakha CDF nan i ruahmi kha tete khan i ruah ko u. Kannih cu khuazei maw a thei ngai pungsan tein Chinlung media kan i kan i ruahmi vialte Hakha CDF ah kan rak rat pi ma ti cun an ti cu ma ti cun an ti cu tiah a fim ngai pungsan tein kan um cu. Chinpi ne chung i a ummi Tidim lei kadang lei khi cu sianginn zong an kai kho. Hakha Thantlang pawl, peng pawl hi vei ah Zophei pawl hrawnghrang nih cu fim ngaingai mi kan tlawm cu, catang sang mi kan tlawm cu kan i sawh kho la. Piatte ka chim. Laitlang lei ah kan nu le kan pa keimah nakin kan u le deuh tanghra awngmi bak hi rel khawh nan si lai. Kan khua cio ah tanghra awngmi Hakha pumpuluk ah tanghra awngmi pa zeizah dah nan si? Rel khawh bak kan si cu. A fim ding a fim tuk ding kan si lo. Kan zapi tein kan i tluk ko. Lai ruah tein ruat ko hna usih. Cucaah kan hriamtlaihnak ah hin cun kan nu le kan pa CNFA an si. Nu le pa nih CDF kha ṭha tein rak kan zoh hna selaw kan vei za kan kan tuah khawhmi cungah ah Runtlang nan kah khawh cu kan in thangṭhat tuk hna. Nizan ti ni pum an chim bantuk khan ah kan in thangṭhat hna a ṭha bak ma ti cun si asinain hi hnu ah kan nan kal ṭhan nak hnga nan kal ṭhan hlan ah bia i ruah hna usih. Hi ti deuh hin kan tuah ah ṭha ti tu kha rak kan ti u ti khan kar hlang hna usih. A luan ciami cung vawlei cung ah mi zapi nih an duh lo tukmi cu a luan ciami kan palhnak khi kherhlai lengmang hi ahohmanh nih rak duh lomi si. Mah caah cun kan kal hngami tu ah a luan ciami kha si loin kan kal hngami tu ah hin zeiti deuh hin dah kan kal ding si timi kha nu le pa nih si hna seh, a dangdang kan nu le kan pa si hna seh, CNFA vialte zong nih hin kan i ṭhithruainak hnga ding hi hin a herhmi si ti hi vun chim ka duh. I a donghnak bik ah vun kal ning law, cu lawng si loin kan pa le lawng te kha sik si loin Chin pine kan lak khawhnak hnga ding ahcun kan pa le CNFA lawng hi kan rinh hna ding si lo. CDF vialte zong kan ṭhawn ding si KKG kan zapi tein CNDF kan ṭhawn bak hau. Kan ralkap an tlawm deuh a si cun a tam deuh nak hnga ding kan i zuam hau. Mipi nih kan rian kan ngei. Kan CDF vialte hi nihlawh pek loin kum zeizah dah kan chiah cang hna. Nihlawh pek ding zong kan i timh ve hau cang i a tampi si lo hmanh ah an pawcawmnak siseh nupi ngeih si cun an nupi le ca tal kan tuak hna hau. Kan Chinpi ne kan teinak hnga ding si. Cu lawng si loin hriamphaw hriamtlaihnak ah a phaw vialte ṭangbenh siseh meithal tiang an hin mipi rian kan ngei ve. Chinpi ne kan teinak hnga ding i hin kan zapi tein kan rian kan ṭuan hau. Ṭangphaw caah meithal caah thazaang kan chuah cio hau. Kan zapi tein ral kan tei hau. CNF ve kan pale lawng hi an tuah ding an ti ding si ti si loin CDF lawng hi an tuah ding si nan kah ding si nan kah lo ding si ti si loin mipi nih rian kan ngei. Ra atu ah ramthumnak ummi nih overtime ṭuan hna usih. Kan zapi tein extra rian ṭuan hna usih. Kei zong ka thawh pah tawn. Natein company hi USA ah company ngeih cu nan theih ko cu ta. A tam deuh kan hmuh le tax tam deuh an kan pekter ko cu ta. USA ah phaisa hi a tampi ngaingai khi ngeih khawh si lo cu. Company sushi company ngei vialte nih si hna seh, a dang ar inn ngei vialte nih si hna seh, phaisa tampi ngeih khawh si lo. Khakha thawh cio mi kha si ko. Mah caah cun company ṭuan siseh kan zapi tein lungtho.